Nii, aeg on teha juttu meie nädala tegijaga ja ilmselt ei saa teda nimetada nädala tegijaks, kui pigem just nädala topiseks, sest on ta kõige topisem mees, keda, kui praegu oleks üldse aasta topis valida, siis ilmselt Eesti rahvas valiks tema aasta topiseks ja meie oleme ikkagi demokraatlik saade ja ühtime siis rahva arvamusega. Ning teatavasti toimus siis hiljaaegu mäng Eesti ja Iirimaa vahel. Oli see vist mullu reede esimene mäng seal Lilleküla staadionil ning Ungari väljaku kohtunik, oli vist Ungari, kui ma ei eksi, Viktor Kassai andis siis eestlastele kokku oma ikkagi 6 kaarti või isegi seal, ma ei tea, mis värvi kõike, mille seas ka 2 punast, saates ära 2 väljakumängijat Eestist ja mis on tekitanud paksu pahandust palju ja meie oleme siis valinud tema ka nädala topiseks ja oleme helistanud siis Ungarisse ja meie telefoni otsas on siis tunnustatud kohtunik Viktor Kassai. Hallo! Hallo! No tervist, olete heas tujus nagu kuulda? No olen jah heas tujus. No rääkige siis, kuidas kõigepealt võtate vastu, ikka lühidalt, kuidas te võtate vastu siis meie nädala topise auhinna sellise? Võtan vastu väga suure tõõmuga selle, söön siin padasjagu hanepraadi, tegin endale hea mõnusa rasvase haneprae, panin sinna sisse Eestist ostetud kapsast. Mul on hea tuju. Väga mõnus. Aitäh. On hea mõnus. Rääkige siis sellest mängust natukene. Teid süüdistatakse täiesti üle kohtus, et ei teinud õigeid otsuseid, te olete eestlaste vastu ja olete saanud ka selle eest raha, kuna rahvusvaheline jalgpalliüldsuse huvides ikkagi Iirimaa edasipääs on nii-öelda siis tulusam kogu jalgpallibusinessile ja tänu selle olete ka teie raha saanud. Kuidas kommenteerite? Jah, nii see on. On jah? Nii see ongi. Ega mul, mis mul siin kommenteerida. Tegelikult oli see mul juba teine Eestis käik. Aha. Kas mäletate, kui viimati siin mängisite kodus Horvaatiaga? Ei ole meeles? Ei ole kahjuks. Olin ka siis väljaku kohtunik tegelikult. Ja ka juba siis vilistasin ikkagi nii, nagu ise tahtsin vilistada. Mul on väikene kana on kitkuda. Teil on väikene kana? Jaa, mul on väike kana on kitkuda. Kala? Kana. Okei. Selline, meil on Ungaris on selline väljend, mul on kana kitkuda. Seda öeldakse siis, kui oled mingis riigis petta saanud. Mina olen Eesti riigis saanud juba 2 korda petta. Nii. Ja esimest korda oli siis, kui käisin automaatiamängu vilistamas. Siis ma ostsin tänava pealt ühelt inimeselt sooja jope. Sooja jope? Ja, mis pidi väga sooja olema. Aga juba selle ajaga, kui ma jõudsin lennujaamast, kõndisin siis oma hotelli, kuna ma armastan kõndida, selle ajaga läks jope katki. Ma väga pettusin selles Eesti toodete kvaliteedis ja hakkasin siis, nagu öeldakse, peenemas kõnepruugis kana kitkuma ja pärast teile kaotasite Horvaatiale. Siis see mäng ei tähendanud midagi. Kas ma võin vahele segada, et ma arvan, et jope ei läinud teil katki, vaid need suled, mis need ümbritasid, olidki sellest kana kitkumisest, mitte sulejopest? No seda minagi. No aga millest siis Eestis süüdistada? Aga miks te müüte sellist kraami tänaval inimestele? Mul tuli Eesti, ilmselgelt Eesti rahvusest inimene vastu, mina eesti keelt eks ju ei oska. Tuli mulle vastu, ta oli selline, mulle hiljem räägiti, kuna me oleme ikkagi hõimuvelled, eks ole hõimuvelled. Tema oli suhkene meeter 50 pikk, lühikeste mustade juhtega, natukene sellise tumedama naha tooniga ja kõrgete põsesarnadega ja väga selliselt kiirelt elavalt festikuleerides mulle selle jope müüs. Tal oli samasuguseid sõpru veel ja neid oli mitu tükki, nad olid kõik pidikesed ja kullast hammastega. Mulle öeldi pärast hiljem hotelli poolt, need on täiesti tüüpilised eestlased ja vaat siis sain esimese tünga. Ja nüüd, kui ma tulin siis mängule neljapäeval, tulin laevaga Soomest ja esimese asjana mulle samasugused väikesed eestlased müüsid sadamas käekella.
väga ilusa kella, maksin selle eest 10 eurot ja kujutate ette selle ajaga, kui ma jõudsin sadamas hotelli, see kell enam ei tiksunud. See ei tiksunud. Elektronkell äkki? Mis see tähendab? Elektrostaatiline süsteem on sees. Osutid olid kadunud ja seal olid ainult mingid numbrid, nad liikusid, aga ei juhtunud, ikkagi osuteid ei tulnud. Ma ei saanud aru, mis kell on, kuidas ma niimoodi mängu vilistan ja otsustasin siis, et lisaks sellele, et mulle ka raha antakse, on aeg sellise, ma ütlen, räntskaubanduse kätte tasuda teile, kudati eestlased. Olete siis tunnistanud üles, et olete raha saanud. Kuidas te ikkagi siiamaani nii-öelda vilistada mänge saate? Niimoodi. Paded huuled torru ja puhun. Keele samal ajal sudun vastu alumise hammaid. Kuula veel. Kuidas tundub? Vaat nii vilistan. Selge, te olete selle pointi nüüd selgeks teinud, aga räägiks üldse nagu kohtuniku elust tõesti, et hakkas natukene huvitama, et kas kohtunikel, ütleme, kõigepealt minul on alati huvitanud see, et need kaardid, punane ja kollane kaart, kas kohtunikud peavad need ise valmistama või müüakse neid kuskil, ütleme, spetsiaalsetes spordipoodides või siis, ütleme, müüakse spordipoodis, aga osad on nii-öelda kallimad variandid ja osad on odavamad variandid? No vot, tegelikult nende asjadega on niimoodi, et üks rahvusvahelise kategooria kohtunik vilemees, nagu mina isiklikult, meie peame ventima neid USA-lt väga kalli raha eest, aga ida-eurooplasena olen mina välja mõelnud ühe kavala süsteemi. Mõtlesin välja ühe kavala süsteemi, kuidas teha niimoodi, et samal ajal saaksin kõik raha endale, aga USA jääks pika ninaga, aga samal ajal keegi ei saaks aru. Ma tegin need kaardid ise. Ma kleepisin need ise kokku, aga juhtus niimoodi tegelikult, ega ma tegelikult ei tahtnud Eestile nii palju kaarte anda, aga mul tuli ühe kollase kaardi pealt, kollane läks kokku selle punasega, mille ma tegin ise ja see punane andis värvi. Kleepus kokku? Ei, see andis värvi, nii et see kollane läks mul ka punaseks, nii et mul oligi tegelikult ainult punased kaardid taskus. Nii et sorry mehed, sorry, eks tuleb teil ka jälle uusi mänge, et sellest ei ole midagi, ega siis mõisa peale ei mängita, nagu öeldakse. Mänge tuleb veel, võib-olla järgmine kord, kui jälle vilistan teie otsavat mängu, võib-olla siis teil joppab rohkem. Aga mis oleks saanud näiteks siis, kui te oleksite sinise paberi peal teinud ja oleks nii-öelda värv maha tulnud, või näiteks teie särk oleks värvi andnud, seal oranž ja kollane annavad teatavasti kokku sinise, et kui oleks tõmmanud välja ja kaart oleks sinis olnud, kuidas oleks teiesugune professionaalne kohtunik selle asja lahendanud? No loomulikult ma oleks määranud siis Iirimaa kasuks penalti. Loomulikult, sest selline olukord on USA kohtunike reeglites on tegelikult ära märgitud, et kui kohtunik annab võõrast värvi kaardi, siis määrab ta ka penalti ja selle ma muidugi on ka üks lisakaristus. Ma oleks võinud veel siis ühe eestlase eemaldada. Aga ma ei hakanud tegema, ma ei taha, et mind millestki süüdistatakse pärast. Mina mängisin ikkagi oma mängu. Ma mängisin ikkagi oma Iirimaa mängu, nagu ma olen arvinud. Ja pärast tegelikult ma ei saanud aru, miks minu Facebooki kontole hakkas tekkima nii palju sõpru äkki juurde. Tulid mul, kõik olid selliste Laurid ja Jüdid ja kõik selliste veidate nimedega. Ja pärast ükskõik, mis ma sinna ei kirjutanud, mingid tohutud sõimu tuli ühelegi minu postitusele, enam like ei pannud keegi, kõik ainult sõimasid. Ma ei saanud aru, mis toimub. Väga nõme. Aga selles mõttes, et olete muidu plaanid Eestisse veel tulla? Selge see, mind on juba kutsutud Eestisse siia läbi viima ühte vilemeeste seminaari. Ma ei tea, kuidas te mind vastu võtate siin Eestis jälle? Mida te mulle jälle pakute? No pakuks vilistada kohalikku mängu Levadia Sillamäe. Kas see on selline klassikaline, nagu öeldakse, Eesti natsionalistlik derbi? Jaa, nii on. Kus see mäng toimub, kas Sillamäel või Narvas?
See toimub muidu ikkagi Sillamäel. Mis ma sinna nagu vabal ajal peaksin selga panema? No käige ringi Sillamäel, linna vahel vaadake ringi, mis seal toimub ja küll teie eest hoolt kantakse ja lõbustatakse teid. Mis ma seal Sillamäel nagu vabal ajal, milliseid toredaid eestikeelseid ja meelseid väljendeid ma võiksin selgeks õppida, et siis sillamäelased mind omaks võtaksid? Ruski umerite võite karjuda, see on nagu elagu, Flora elagu, et seda võite karjuda hästi palju ja siis läheb kõik hästi teil kindlasti Sillamäel. Okei, teeme ära, vasti olen Eestis jälle, nii et ärge põdege selle ühe kaotuse pärast, mul on ka vaja elada, kust mina selle raha võtan muidu? Selge. Ärge põdege, ma ütlen teile. Selge. Kohtumiseni Sillamäe. Suur tänu teile, Viktor, ja loodan, et teil ikkagi neid punaseid kaarte jagub. Noh, küll neid jagub, eks teen juurde, kui mingi tops on. Tšau! Teeme nii!